Seacha go cuid go scéalta na seachtaine seo Tuairisc. Seachtain inar cur le an air sláinte gúil si ag déanamh fálaí ina dúlgas a léana Gaeilge. Rinne an teachta dála Richard Boyd Barish cána ar an air Jennifer Carroll McNeill agus é dúiltaí aice ílach a chur ar chólachtaí bia ólas an Gaeilge a chur ar a gcuid táirgí. Tá na sláinte le pléanamh ar rialach nua maidir le lipéadú airí bia nuair a thiocfaidh siad ó Comisiún na Eorpa, ach tá sé ráite ag an aire nach méid ceist na Gaeilge mar chuid go nobair sin. An seos an Ghaeltacht tá scéim áireachtáil ar chléire chun taill le Gaeilge a bhealach chuig an Oileán. Thart ar chéad duine atá ina gcúnaí an Oileán amach ó chósta heascharcaí, ach fágan an déanaí beag gúil an bhunscoil áitiúil i mbuaile dúnta amachchan seo mar méall for taillaí óga le cúnaí ar an Oileán. Is í an túdar agus an scoláire Angela Burke atá agan san agran is déarnaid an fud chuile paiste cainte ag Helen Hé. Laíonn Angela faoin na leabhar cáú The Burning of Bridget Cleary, sí ar ceanródach faoi warú mrá i Dibredáin cé tucha bliana hin. Tá agran nuad an fud sport agan chomá, agus dar cnéidirlinn chun súlachah ar na clé leachcheannis a gcuí pinsear pelle na hhéireann, agus clé ceannis chuin talsin faoi chabadil agan freisin. Tá na potriltí sin ar fáil ar Spotify agus Apple Podcasts. Measc na scéalta idirnáisiúnta a bhí agan an seachtain seo, bhí cur síos ag Alex Hymans ar an méid a hit amach agus a aontaíoch ag cruinniú mollaí cheannairí na dtíre BRICS i Rio de Janeiro. Tá na bhrasaíl ar cheann go na tír atá in na Málstát san loch, ach deir Alex go raibh míthimnis le bra i gcuid go tuairisciú a rinneach ar an gcruinniú. Tá na scéalta sin agus go leor eile ar Tuairisc.